Со анай гинэ вераськиз ке, уг тырмы анайлэн кужымез, малы ке шуоно, пинал ведь обществоын улэ. Пиналлы удмурт кылын вераськон понна со удмурт кыл мукет интыын чузъяськыны кулэ. Со мукет, сыӵе ик анаезлэн эшъёсызлэсь со кылыны кулэ, чыжы-выжыосызлэсь, мукет интыысь кылыны кулэ, малы ке шуоно, пинал анай-атайёсыныз улэ, песянайёсыныз пумиськылэ, обществоын, школа, со пиналлэн улонэз. Со анаезлэсь гинэ, тани татысь гинэ кылӥз ке, со кыллэн авторитетэз ӧвӧл. Италиын мон туж ӵем адӟисько, пинал быдэс нунал анаеныз улэ но, атаез вуэ ке, атай авторитет, солэсь кылзоно, и всё. Будэмъяз со анай мар, со улэ мынэным быдэс нунал но. Со шоры можно уже отъяз итальян кылын но вераны. Атайлэн ведь со кылыз. Атаез мон адӟисько 2-3 час. И сыӵе шумпото пиналъёс. Ну, асьтэос но тодӥськоды, кызьы акыльтэ пинал анайлэсь. Тани мынам вань сыӵе. Если языки оживают в людях, которыми ребёнок дорожит, с которыми встречается, шансы достигнуть сбалансированного двуязычия резко возрастают. Мон тае тоже сразу ӧй вала вал, тӥни сыӵе ситуация кылдӥз, дугдӥз вераськемысь. Собере мон кутски ачим ситуациез кутӥ но, кутски сразу искусственно ситуациос кылдытыны, искусственные языковые ситуации, языковая среда кулэ. Коркан-то со коркан, но пиналлы кулэ адӟыны, кызьы кыл чузъяське, кызьы со улэп. Соин ик нырысь ик мон кутски таӵе пумиськонъёс ортчытъяны паркын, кафеын, тани ми пумиськылыса шудӥськомы пӧртэм, татын пиналъёслэн пӧртэм уровеньзы, кин ке но итальян кылын золгес вераське, кин ке но ӟуч кылын вераське золгес. Но мон соосты ӵош люкаса, анай-атайёс но отын вань кытын ке но, нырысь соос сыӵе пассивно сыло вал. Мон мар ке но отын тэтчасько, бызьылӥсько, собере валай, уг луы, анай-атайёс пиналъёсын ӵош шудыны кулэ. Татын ини тани адӟиськомы, мар ке но ми ӵош ини ужаськомы, татын выжыкылъёс лыдӟиськомы, выжыкылъёсъя. Таӵе, татын мынам пиналлы адӟе, люкасько анайёс, кудъёсыз ӟуч сямен верасько. И солы, Кристианлы, та пиналъёс, ӟуч пиналъёс, со соос шоры ноку итальян кылын уз вазьы ни. Малы ке шуоно, со ассоциация вань ӟуч пиналъёс, вань итальян. Со соос шоры ачиз кутскиз ӟуч кылын вераськыны. Солы естественно. Мон тӥледлы но шуисько, ойдолэ, кияды кутэ та ситуациез, но искусственно создавайте языковую среду. Пумиськылэ, одӥг пол быгатоды центрын, одӥг пол ваньзы кулэ но ӧвӧл, трос адями, 10 кулэ ӧвӧл, вить пинал люкаськиз ке ини, тӥледлы со узырлык ини. Малы ке шуоно, пиналды адӟе, тани анай, мукет анай удмурт кылын вераське. Мон но пиналъёсын удмурт кылын верасько. Собере шудыса, шудыса, мон утчаськыны кутски, мар меда эшшо пиналъёсын кароно шуыса, и Италиын туж трос лыдӟисько шара, тани кызьы мон лыдӟиськи, соос озьы лыдӟисько, библиотекаосын, пӧртэм библиотекаосын куинь арескозь пиналъёсын ужало. Со дунтэм, нокин но со понна уксё уг куры. Соин мон малпай, тулыс мон та шара лыдӟиськонъёсты ортчытъяны кутски Римын, нырысь паркын ортчытъям вал, али кезьыт луыса ми сое ресторанын ортчытъяськомы ини. Тани таиз книжный магазинын вообще милемды лэзё. Отчы пырыса ми ӝыны час 40 минут, 50 минут пукиськом но кошкиськомы. Таиз тани али вал, шуныт куазь вал на ини, тани учке ай, соос. Ваньзы, соос, оло, ваньзы уг но кылзӥсько, соос мар ке ветло, но соос всё равно кыло, кыло ӟуч кылэз. Соос ваньзы ай уг но верасько на ай, тани таосыз уг но верасько, соослы аресъем пиналъёс, соос но сыӵе, соос кылзӥсько тани тазьы. Соин ик мыным туж кельше та ужрадэн вырыны. Но али вераськиськомы ини ӵош музее ветлыны. Нылъёс ветлӥзы ини, али ми пока татын, нылъёс ветлӥзы ини музее. Будапештын ӟучъёс туж ӵем ветло ӵош музейёстӥ. Экскурсие зоопарке ветло. Тӥ но ӝутскыса ветлэ ӵош зоопарке, кыӵе ке тетрадь лэсьтӥськоды, вераськиськоды пӧйшуръёс сярысь, нылпиос суредало. Удмурт кылын ваньзэ. Со сыӵе тунсыко луысал. Музее мынӥськоды, кин ке но одӥгез дасяське анай но. Нуэ со, выставка сярысь вераське, пиналъёс мар ке тетраден выро. Со сыӵе тунсыко. Мынам пие англи кылэз дышетэ арняяз 1 час. Со вала ведь. Мед пассивно. Со уг вераськы на, но вала. Ми книгаос лыдӟиськом англи кылын, со перевести карыны уг косы монэ. 9 толэзьскын со кутскиз. А татын кытчы егит анай нуыны кулэ нылпизэ удмурт кылэз кылзыны. Мынам вань планъёсам детский центр пушкын арендовать карыса удмурт занятиос нуыны, но со пие понна. Но кулэ со, малы ке шуоно, егит анай, не педагог, вераськыса гинэ удмурт кылэз уз возьы. Сое валаны кулэ асьмеос и тыршыны. Пумиськылонъёс ортчыны, тани туннэ кыӵе, кӧня адями лыктэмын, кӧня пинал лыктэмын. А котькуд интыын кыӵе ке но луысал ке, не центрын гинэ, тоже кыӵе ке интыын. Всё равно, но реклама обязательно кулэ. Рекламатэк кытчы мынод? Самый критичный али сыӵе асьмелэн ситуация от 0 до 3, будэтыны нылпиосты удмурт, ӟуч сямен соос огкадь мед вераськозы, но собере нылпи садэ. Асьмелэн кызьы луэ, нылпи садэ келясько. 1 час пе соос отын удмурт кыл дышето. Мон уг курласькы, соос курлан сярысь ӧвӧл, а просто сыӵе ситуация, нылпиез келяськом нылпи садэ 1 часлы но шуиськом, всё, со удмурт кылэз дышетэ. А учкы, кыӵе солэн, кыӵе уровенен вуиз нылпи отчы. Со дась-а со кылзэ азьлань нуыны, яке со вуоз нылпи садэ но со воштоз, удмурт кылзэ воштоз ӟучлы. Вот со сярысь али мынам туж, котькинлы мон со сярысь вераськисько, жадизы ни дыр куд-огез. От 0 до 3, ойдолэ малпалом мар ке. Со возрастлы, малы ке шуоно, со возрастэз ӧм ке асьмеос али уте. Луоз, потозы школае, нылпи садэ, от школаысь потозы, шуозы: «Да, я понимаю, но не говорю». Потому что ыштӥськом от 0 до 3. А со самый-самый важный. Собере мон кутӥсько, мыным бебиситер, нянька кулэ но ӧвӧл. Но мон валай, со одӥгез амал, куке милям вань Кристианэн пиеным ӟуч кыло Москваысь нянькамы, мон сое арняяз 2 часлы ӧтьясько. Лыктыкуз ик, нырысетӥ лыктыкуз ик мон солы пуктӥ задача. Тон итальян кылэз уд поттылӥськы, уд кылӥськы, тон ӟуч. Тон ӟуч, кин ке тон шоры вазиз ке, пие дыръя отын итальян кылын, тыныд кызьы ке но выкрутиться кариськоно, итальян кылдэ уд поттылӥськы. И куке сыӵе ситуация кылдӥз, пие дугдӥз вераськемысь, со нянькаеныз ӟуч сямен всё равно вераське вал. Потому что солы со изначально ӟуч. Соин ик ойдолэ, ну, уксё но ӧвӧл но, шедьтэ соос, кӧня нянькаос али сыло. Ну, ӧтьялэ 1 часлы, 2 часлы. Ну, одно ик нянька ӧвӧл дыр ӧтёно, просто удмурт эштэ ӧтёно но вераськоно. Да, уг лу удмурт эшъёсыныды, уг лу, уг валало удмурт эшъёсты но ӝыжы-выжыосты удмурт кылын гинэ вераськоно шуыса, уг валало. кызьы но вераське ни. Уг валало, вот мон сое адӟи, сю пол верасько, уг валало. Соин ик няня, со уксё басьтэ со понна. Тӥ уксё тырӥськоды ке, со качество. Тӥ быгатӥськоды со адямилэсь курыны. Запрос. Чыжы-выжыосты кошкоды да тӥ дорысь но ӟуч кылын верасько со. А тӥледлы кулэ суро-пожо ӧвӧл удмурт кыл, а лад-лад удмурт кыл. Соин ик ойдолэ йырмес берыктом ини кызьы ке. Уг юртто чыжы-выжыос но, эшъёс но уг юртто. И яке шедьтэ эшъёстэс но, ойдолэ ортчытомы кыӵе ке. Ортчытомы. 10 нылъёсты люкалом но, соос ужалозы ижын. Собере, тодӥськоды-а, мон али субботний школаын ужаса валасько, 1 час, 2 час школаын, ӟуч школаын удмурт кыл луыса, со уз юртты. Уз юртты. Кызьы ке англи кыл уг верасько, удмурт кылын но уз вераськы. Кулэ субботний формат. Вот. Центр кулэ. Досуговый кыӵе ке но, кытчы ветлоды. Но программаен удмурт кыл, удмурт литература, удмурт кылын суредаськон, удмурт крезьгур, ваньмыз со туж тунсыко лэсьтыны кулэ, но 5-6 часлы быдэс нуналлы субботае пинал выйыны кулэ удмурт кылэ. Соку результат вань. Милям пиналъёсмы туж чебер верасько, итальян но, ӟуч но, англи кылын но верасько. Но со бордын адӟиськод-а, со огшоры ӧвӧл, удмурт кыл семьяын но вань ке но, огшоры вераськыса номыр уг пӧрмы. Ойдолэ мар ке но малпаськыны кулэ ини.